Sopir truk ini mengejutkan semua orang. Dia meletakkan secangkir air dan bagian belakang truk perlahan-lahan mulai mendekati cangkir. Wow. Namun perhatikan baik-baik apa yang tergantung di belakang truknya itu. What? Apa yang terjadi selanjutnya akan mengejutkanmu. Saya akan menunjukkan videonya. Tapi pertama-tama beri like dan subscribe jika kalian mencintai orang tuamu. Lalu komen hati. Oke. Dan jika kalian tidak memberikan like dan subscribe, berarti kalian tidak mencintai orang tuamu. Oh no. Dia menghentikan truk tepat di atas cangkir dan mulai melepaskan tekanan udara dari ban. Dan pada saat itu, kantung teh tepat masuk ke cangkir.